Agyaman kami, gagayem ken kakabsat, agsipod ta namnamaan mi ken patyen mi adda kayo manen dita nga agururay tapno kadaytoy nga oras ti panagadal ket agtultuloy nga adalen tayo digiti napateg nga leksyon nga isu iti naisagana nga agpaay kada tayo. Patyen mi met kakabsat nga kadayjay tiyempo, kadayjay naudi nga panagadal tayo ingganay tata. Dagijay nga inadadal tayon ket isu iti pinanpanunot yo, isu iti rinipripaso yo, ket itatan nakita yo dayjay kinamanagayat ni Apo Dios. Isu nga daytoy manen nga gundaway ket agyaman kami tadda kayo dita, ket kayat mi nga daytoy nga panagiinadal tayo. Buklen tay manen dayjay dakkel nga inanama nga ni Apo Dios babaen iti ayat na ket agtalinaed iti nagting-an tayo. Siya nga rod gagayem ken kakabsat ni Pastor Eli Rafanan. Agtultuloy nga siraragsak nga agserbi kada kayo. Kada ito'y kinanumo iti panakaamumi ket kayat mi nga ibingay dagiti inted ni Apo Dios nga panakaamumi daytoy leksyon. Isu nga agkikinararag tayo nga daytoy nga panagiinadal tayo tataket mangiturong kada tayo kadayjay nataltalged nga napudno nga relasyon ken Apo Dios. Kadwak ditoy ni Pastor Ray Orbi ken ni Pastor Leo De Leon ikak isuda iti gundaway nga kumablaw met kada kayo gagayem ken kakabsat. Ni Apo Dios ti makiadda kada tayo gagayem ken kakabsat ita nga oras agsipud da maysa nga panagadal manen nga isu iti mangted ti ragsak tayo nga mga mo kadagiti pagaytan ni Apo Dios. Nadanon tayo manen ay eten agagayem ken kakabsat ti oras ti panagadal. Ket kablawan da kayo tinaimbag ngaldaw ken ayat ni Apo Isus ti makiadda kumakada tayo iti daytoy a panagadal. Ket babaen manen ti tulong ti Espiritu Santo sapay kumatagtultuloy a maamuan tayo ken mapagbiyagan tayo dagitoy nga adalen tayo. Tapno iti kasta iti pannagna tayo ken panakirelasyon tayo ken Kristo agbalin kumaanan anay ken napudno. Sakbay iti panagtultuloy tayo ay iten agagayem ken kakabsat dawatek man nga agtamid tayo iti panagkararag. Managayat ken managparabor a Dios amami nga dakat sa dilangit. Adalen mi manen dagiti sasaom. Sapay kuma tamakiadda ka kada kami. Ti Espiritu Santum kuma timangted ti sirib kada kami. Ken pan nakaawat tapno maamuan mi dagiti abanbanag nga masapol a pagbiyagan mi. Ket inton maamuan mi ida dawaten mi nga idalan na kami nga agtulnog ket babaan ti pan nakabalim no maaramid mi kumadigitoy agsipud ta dinawat mi amin ida iti napataganagan ni Apo Jesus. Amen. Adda tayon kabsat iti leksyon sa ngapulo ket maysa. Lesson 11. Iti paulo na dagiti apostoles ken tilinteg. Makita yu dayjay panag taray iti adal tayo kakabsat. Nga makadanon tayon kadaytoy nga paset iti adal tayo. Ket amuan tayo nga dagiti apostoles ken iti linteg ket adda dapay laeng nga natungpal. Apay nga importante daytoy Pastor Leo ken Pastor Ray. Agsipud ta umay iti kapanunutan nga idin anatay ni Apo Jesus. Wen usarin dapay dayjay bagana ni Apo Jesus nga imayak anang tungpal iti bilin. Kuna digiti daddo mga mangisursuro nga agsipud ta ni Apo Jesus ket imay nga nang tungpal ket idin an naibartay iti cross inpukkaw na kuna nakainalpasen iti sursuro itatan nga agwarwaras ket awanen iti linteg. Iti nga rod panggap daytoy leksyon tay itata. Kayat tay nga kitaen nga kalpasan nga inmuli ni Apo Jesus iti langit. Dagitoy nga adalan kas kumaken ni Pablo, ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ken ni Judas
anya iti maibagada, anya ti insursuro da, kalpasan nga awanen ni Apo Jesus, nga kaduada, anya iti insursuro da, maipanggap, iti linteg. Dahil iti kayat tayo nga adalin itata. Pastor Leo, si kay iti kayat ko nga umuna nga pagsaludsudan. At da iti duwa nga apostoles, nga kayat ko nga isu iti isentrum. Anya iti insuro ni Pablo, anya iti insuro ni Pedro, maipanggap iti lintag. Dahil iti kayat tayo nga panagnakan, nga ni Pedro, kasamit ni Pablo, ket addada nga nagtultuloy nga insursuro dahil lintag, ket sinalimot matanda. Anya iti dahil na-discoverem kadeta nga panagadal mo, Pastor Leo? Kinagpaiso na, Pastor, kaduan nga kunkuna nga awanan ti linteg, tada tayon ti parabor, napukaw mo't ng ti linteg, ususarin da iti libro ni Apostol Pablo. Ngam kastoy man ay etan agagayam kan kakabsat, noon niya nga talaga ti bagbaga ni Pablo, kaya't kung mga kitaan tayo, iti Roma, Kapitulo 3, 31. Kuha na dito'y, pukawan tayo nga rod aya itilinteg kapo ti pamati, ni kaanuman no di kat pagtaginayunen tayo tilinteg. No ibagbaga ni Apostol Pablo, nga saan napukawan tilinteg, no di kat agtaginayon, kaya nang saan asusto di pan nakaawat da. Kat no kitain tayo iti libro mat lang ni Apostol Pablo, iti Galacia 3, 24 kan 25 ko na. Iti kasta tilinteg nagbalin ang mga iwan kada tayo, tapno iturong na tayo ken Kristo, tapno mapalinteg tayo ang maipuon ti pamati. Ngam ita, tay mayan ti pamati, awan tayon ti babaen, ti mga iwan. Dahito linteg, Pastor, kakabsat, ket isu iti mga iwan kada tayo, isu ti mangiturong kada tayo ken Kristo. Kas kadagiti naglabas nga inadal tayo. Iti linteg, ipakita na gamin akasapulan tayo iti manubot, mangisalakan, takunana ni Apostol Pablo, nagbasol tayo amin. Gaput kada ito'y akapanunutan, akasapulan tayo iti mangisalakan, iturong na tayo nga rod, kaday jay amangisalakan kada tayo nga awan sa bali, no saan nga ni Apo Isus. Kat inton nga adda tayo kin ni Apo Isus, dahi linteg adda pa lang, Pastor. Ngam, dahi condemnation iti linteg awanin kada tayo. Kat kas kadagiti inadadal tayo, gaagsipod tadapay, kat kayat tayo tagtalinaed ana isalakan, gapuken Kristo masapol at ulnogan tayo dagiti linlinteg ni Apo Isus. Ijay panaki tungtong ni Pablo kadagiti Kristiyano di siyudad ti Galacia. Iti ihimplong inusar na dayjay schoolmaster. Dayjay mistro. Dayjay linteg isuna iti tutor. Ket dayjay ni Apo Jesus isuna dayjay manursuro. So it is a school setting. At datoy iti maysa nga ama. Kayat na nga dayjay anak na ket masursuruan nga nananay. Sakbay nga mapan ijeswilaan, ket mangbayad kadayjay nga mga iwan kenkwana. Isu dayjay schoolmaster wenno dayjay tutor, isu dayjay linteg. Ket iti inbagang Pastor Leo nga intun no itulod daytoy nga linteg, daytoy nga anak nga mapan ijay ayan dayjay manursuro nga ni Apo Jesus nga isuk mangisalakan ken kuana. Iti trabaho dayto nga linteg sanda lang nga isuro, idalan, aywanan. Nga mapaman nga sumbreken ijay puder. Dayjay nga mangisalakan, dayjay nga manursuro. At dayjay dayjay alintag. Saan nga napukaw? Hanga mapukaw. Ingana nga dayjay nga ubing, dayjay nga anak, adda ijay puder dayjay manursuro. Saan nga aywanan dayjay linteg? Dayjay iti kayat ng sawen. Ni Pablo agtultuloy kadayjay panangisuro na nga iti linteg ket mataginayon agsipud ta dayjay linteg isu iti mangiturong iti maysa nga managbasol
kini Apo Dios. Anyamit ti kunana nga ni Pedro. Kahit kuman nga basain pastor ti maysa kadagiti kapadasan ni Apostol Pedro. Amo tayo nga dito'y aramid, imay iti maysa aparparmata ni Pedro. Nga dito aparparmata, idi amabisin at dati bimaba nga ules nga na naigalot iti upat asuli na nga dajay dagiti nagupat ti sakana kunana kit Ngan animal. ngan animal ket adda debilin kini Pedro kunana bumangon ka pumarti ka ket mangan ka ket kunan ni Pedro apo ni kaanuman sa anak pay anagsida ti saan nga maipalubos ti narugit ikokot ni Pedro iti Leviticus 11. Kaya nga sa uwan, nga uray ni Pedro, amuna nga dabilin. Gan tultulnugan na dahi alintag, amasarakan iti Leviticus 11. May kadwa, dito'y panangibaga ni Apostol Pedro, dahi da kayo tinapili akapututan, ingkot na ijay Exodo 19:6. Kasakbayan, amaitad ti sangapulo nga bilin. Imbaga na, da kayo itinapili a nasyon kung nakakabsat, kat sana insaruno na itadan da yilintag asurutan da agsipod ta iso da tinapili a nasyon. Kat ti Kristiyano, ibagbaga ni Apostol Pedro, da tayo tatan tinapili a nasyon. Kat gaputa napili tayo a nasyon, da alintag na itad kada tayo apag surutan tayo. Di mawatak mat pastor garod, kada ito yung sursuro ti Biblia, uray pay ni Pablo, ken ni Pedro. may sadang nga matalag ken natulnog itibilin ni Apo Dios. Pudno. Ta, no kitahan tayo uray pay dito yung Aramid 17, ni Pablo, nagbalin nga ugali na ti agtulnog tibilin ni Apo Dios. Makigimong. Ugali natin mo pan makigimong. Ket may sa kadagiti bilin, ijay sa nga pulo nga bilin, di may kapat nga bilin, aldaw ti Sabado kas na adal tayo tinaglabas. Kahit nangasawan, saan nga mapukaw? Saan nga napukaw dahil bilin? Uray pa di aldaw a Sabado. Kastamot dahil kunam ni Pedro. May papanti taraon. Saan na napukaw dahil nga sursuro ti Biblia? Iti kwagamin Pastor Ray ken Pastor Leo, naturod ni Pablo nga nangibaga kadagiti katkatungtong na surutin dak akas iti panang surot ko ken ni Kristo. Iti nagbalin nga modelo no ehemplo ni Pablo awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. When? No anya iti naramid ni Apo Jesus si tatalged nga sinurot ni Pablo. Isutin bagam tata Pastor Ray nga ni Pablo ket managtulnog ni Pablo ket nagnilin tal daw panagina. Ugali na. Tapay nakita na nga ugali ti apuna ni Apo Jesus. No kasjemet iti aramiden tayo. Tati ko na nangarod ni Pablo ket tuladen dak. Iti panang tulad teken kwa na ipatulad ni Pablo diyan nagtuladan na. Kristo. Ni Apo Jesus. Isu nga mapan kadayjay nga puntos nga dagitoy nga adalan ket dayjay nagtulnog da nagtungpal da iti linteg agsipud ta addan iti relasyon da ken ni Kristo nga nang tungpalen dayjay linteg. Ngem laglagipin nyo Pastor Leo dayjay usosoren dagiti gagayem tayo itata. Dayjay kapadasan ni Pedro ijay aramid Jes. Nga iti kunada ni kita nyo ni Apo Dios pa yun iti nangibilin nga mabalin Nadalusay. Dahil iti kunana hamungan naganan iti narugit anadalos wenno iti nadalos anarugit. San mo nga sentensyaan ti kaya nga sawen masapul nga nadalos amin data. Ket saan da nga matarusan nga adagayam iti idandanon ni Apo Dios ken ni Pedro akapadasan daytoy. Ni Pedro agsipod ta Hudyo adda iti pilpilyan na. Sino di lalaki nga kasapulan ti tulong? Ni Cornelio. Ni Cornelio ket may isa nga
Centurion. Hintil. Kaya nangarong asawan, may nga hintel. Sa bali Right. nasyon. Kabaling nga nasyon. Ken ni Pedro, iti umununa nga panunot na, iti ibanghelyo, iti panakaisalakan, agpailaeng kadagiti Hudyo. Hudyo. Isung inted ni Apo Diyos daytoy nga sirmata, ket iti kunana, saan mo anaganan, nga iti saan nga Hudyo, ket narugit. No di ket di, amin ket kandidato iti panakaisalakan. Isu nga anya iti ingkedeng ni Pablo, ay ni Pedro. Idi nawatan nan dayjay nga sirmata. Kunana dito ay 28 pastor, dito iti nakita na. Kat kinuna nakadakwada, kasarsarita na ni Cornelio. Amuyo adakis ti may sa alalaki a Hudyo, ti makitipon wano umay ti sabali a nasyon. Ngam impakita kanyak ti Diyos, nga awan ti tao anaganek asaan anapili, kundi nadalos. So tao, ti bagbaga. Tao iti bagbagana. Tao, iti bagbaga. Tao. Saan nga digay animal nga digay ulas. Sa pekit ti may sa agtagtagainop. Kas pangarigan ni Pastor Ray, nagtagtagainop pa, punana. Anya tinagtagainop mo. Dajayak ka no Amerika. Kaya mga saon, Pastor Leo, adajay Amerika. Awan. Awan na, agad ida lang, tagis house, nagtagtagainop. Nagtagainop lang mo na yan. Dayjag tagtagainop laeng. Isu nga, saan ang nagparte, tada iti kayat nga, ipadanon ni Apo Diyos, Eleksyon. akinapudno. Oo, Pastor Ray, anyamit nga, dayjay, na-discobrin, akapadasan ni Santiago, ken ni Juan, may panggap iti pamatida nga dapelang tilintag. Uwan kakabsat, Pastor, naging bag-unay nga kalpasan nga maamon tayo nga ni Pedro, uray ni Pablo, kat may sada nga managtulnog ti lintag ni Apo Dios. Uray pa'y mat, dagiti asidag kin ni Apo Isus nga nagbalin nga disciples na, nga dalan na. As kumakin ni Juan, kakabsat. Ni Juan, may sa kadagiti na ibilang adalan nga iayaten. Isunat may sa nga nakikadkadwa kini Apo Isus. Ket nakita ni Apo Isus, nakita ni Juan, uray pa'y ijay panagtulnog ni Kristo, kadagiti bilbilin. Nakita na imuntik nakan ni Juan, nga ni Apo Isus, managtulnog. Ijay Juan 15, gapu iti panakasarak kan panakakita na ni Juan, nga ni Apo Isus ket nagtulnog. Dawaten na ti tunggal maysa, kadagiti adalan na uray pa kadada tao, nga ti panagtulnog kasinsuro tayo, aggapu amin kini Apo Isus. Gapu amin kini Apo Isus. Nga iti panagnaed, panagtaeng kini Apo Isus, ibunga na ti panagtulnog, kadagiti bilbilin na. So nga, kuna na dito ikat, adu dagiti balikas na dito Juan 15, nga agtaeng kayo, iti ayat ko. Agyan kayo kanyak. Taawan apulos ti maaramidan nyo, no awan nak kada kayo. Kalpasan na dahito nga nakita ni Juan. Dagito nga balikas ni Apo Isus. May papan iti panagtulnog na ni Apo Isus iti lintag ni Amana. Kinarit na meten titunggal may sa kada tayo, kakabsat. Nga iti panangammo tayo iti Dios. Isu iti panagsalimutmet kadagiti bilbilin na. Kinarit na titunggal may sa kada tayo, kakabsat. No masarakan tayo, alaan nyo ti Biblia yu, ijay umuna nga Juan 2:3 aging gana ti 4. Tadi rumwar ti may sa asaludsod. Kasanot ti panakaamom apudno nga addaken ka ni Kristo. Ken ti may sa asaludsod. Kasanot panakasiguradom nga ni Kristo addaken ka. Dayay. Kasanot panakasiguradom nga ni Kristo addaken ka, kasanumot panakasiguradom nga adda ka ken ni Kristo. Duwala nga banag, Pastor. Duwa nga banag. Napudno, winulbod. Owen. Iso nga dito ibaga na. Bilang kung may ibagak, adda kanyak ni Kristo, mapanagnakan no pudno ak, Uno saan? winulbodak. Owen. Anya tinbaga na ni Juan may panggap ka deta. Tibaga na dito Juan, umuna nga Juan 2:3 aging gani 4. Nga dito nga Juan isumot laeng ni Juan nga apostol ni Apo Isus nga ayayaten kuna na ditoy ket gapu itoy maamuan tayo di bersikulo 3. Ket gapu itoy maamuan tayo nga
isu ammo tayo no salimet matan tayo dagiti bilbilin na naging bagadamag. Isu gapu iti daytoy abanag ko na ni San Juan maamammo tayo ti Dios. Maamammo tayo ni Jesus. No salimet matan tayo dagiti bilbilin na. Kunana pa di bersikulo 3 ti agkuna nga isu amok ket di namet tungpalan dagiti bilbilin na. Isu tinaulbod ket awan ti pudno ken kuana. So sa sinuman nga tao nga mangammo iti pagayatan ni Apo Dios. Babaan kiti panang tungpal kadagiti bilbilin na. Inton tungpalan na saanan nga maibilang nga ulbod. Ngem no saan mo nga isuro ti bilin? Kati bagam kit din nga napukaw napunas na ilan sa Cross. Agbalin tayo nga ulbod. Apay tasaan tayo nga isuro dayjay bilin ni Apo Dios nga mangpaneknek nga isu amammo tayo no saan tayo nga tungpalin. Nangagamin Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay inbaga ni Apo Jesus nangag ni Juan. Mga biyo di wano malagi piyo dayjay bersikulo nga inusar tayo tinaglabas nga leksyon. Ijay Matthew 7:21 hanggang 22. Dayjay mismo nga sa una Apo Jesus dayjay ket nangag ni Juan. Anya iti kunana ni Apo Jesus kunana ti 21. Saan atunggal maysa nga agkuna kanyak Apo sumrekto iti pagarian iti langit no dikit iti mga ramid iti pagayatan iti amak adda sa dilangit. In bagan ni Apo Jesus daytoy nangag ni Juan dagiti bagbagana ket idin nga nagsuratan ni Juan nga awanan na Apo Jesus naamuan nan nga iti kalakaan gayam ti kabibiligan a pamaneknek nga maammo tayo na Apo Jesus amammo tayo na Apo Dios no anya di kunana ni Juan salimut-mutan na dagiti bilbilin. Ituloy tayo ba pastor kung nana ditoy ti agkuna isu amok ket di namet tungpalan dagiti bilbilin na isu ti naulbod ket awan ti pudno ken kuana. Di bersikulo 5 naging bagday daytoy. Ngem ti siya sinuman amang salimit-met iti sa una pudno ang nagdanunan ken kuana ti ayat ti Dios. Ket daytoy ti pakaamuan tayo nga datay ken kuana. San mula ang ibaga nga wen Apo amammo ka. No diket di no pudno nga amammo tayo ni Apo Jesus gagayem ken kamsat tungpalan tayo dagiti bilbilin na. Tadya na ibasa tayo may santungal daw kunana pumanaw kayo kanyak di kayo nga amammo. Isu ditoy di kunana ni Juan nga ulbod. Tati na dagdag sen di pa nang ibagan ni Juan. Iti agkuna nga amamuna di na ngem di na tungpalan dagiti bilbilin na isu na ulbod. Sana inayon ket awan ken kuana awan pudno ken kuana. Pulos nga ulbod. Ulbod lagaro din awan pa iti pudno ken kuana. Awan na pulos nadagsen iti panagsao ni Juan. Ngem masapol gagayem gagabsat nga bigbigen tayo nga daytoy iti sao na Apo Dios. Binasa milaeng dayjay insao ni Juan. Nga sino man nga mangibaga nga amamuna ni Apo Jesus, amamuna iti Dios. Ngem no saanda nga salimut-mutan, saanda nga tungpalan iti bilin, kunana iti Biblia ta kunana ni Juan, dagitoy nga agkuna ulbod. Dagitoy nga agkuna awan iti pudno kadakwada. Na no nayunan tayo pa iti nadagdagsen pastor akit no nadagsen kuna tayon dayto ibagbaga ni Juan anda pa nadagdagsen nya nadagdagsen manen daytoy ibagana ni Santiago tapay kuna na toy daytoy 10 nga bilin ti bagbagana dito context na dito Santiago 2:7 ginggana 13 daytoy ti 10 nga bilin ti bagbagana akasmut dayjay ni Juan ni Pedro ken ni Santiago ni Pablo. Amin dagitoy agpusipos ket sursuruten dati prinsipyo dayjay linteg nga kayat da nga tungpalen ken agtultulen nga tultulnugen da. Anya ti kunana met ni Santiago kunana di 10 nga bilin ibagbagana
ket matungpal mo ngem agkurang ka ti maysa. Masalungasing ti maysa. Oy, masalungasing mo di maysa. Thank you, Pastor. Agbanag apakabasulang mo lamin awan serbina. Isu nga ni Santiago ipaganit na ti panakaamuna iti panang tulnog iti bilin ni Apo Dios. Tangamin isu ti mang paneknek gagayem kang kakabsat nga amu tayo ni Apo Dios. Ta kasapulan nga tungpalen tayo saan lang nga siyam ni Pastor. No diket di sangapulo ang amin kakabsat. Daytoy iti panangibagada dayjay inbaga ni Apo Jesus. Ti kunanan ni Apo Jesus ayatem iti Diyos mo Iti sa amin apigsam. iti sa amin apigsam, Puso. iti amin apusom, iti sa amin akararwam. Saan nang ibaga? Ayatem iti Diyos mo iti 90%. Amen. Anya. No, da iti sangapulo, paibem pala dyan may isa. No, dikit di, iti bagbagan iti Biblia, Pastor Leo kan Pastor Ray, iti panagtungpal, kadag iti bilbilin, masapul atong palam amin. Wan. Saan mo nga pilpilyan? Agsipod ta madalapos ka, iti may isang abilin, irikap mon ka kunam, awan ti serserbi na day tangabilin. No dikit-dikit taem di bilbilin ni Apo Diyos, ket babaen kaday nga panakirelasyon mo ken kuana, tulungan na ka, tapno masalimot-mutam, dagiti amin nga bilbilin. Nadagsin day kunana ni Santiago, ada sangapulo nga bilin. Wan serbi na gayam Sangapulo nga amin. bilin. Salimot-mutam di umuna, Oo. mika 2, mika 3, mika 5, May ka-inlam. mika 6, 7, 8, 9, sangapulo. Ngem in may sam deje mikapat abilin Nga napunas. nga hamo nga tong palain. Ang atong palen. Adda di jay mabasam adda di jay hamo nga pa mo ibagbagan nga napunas. Ibagamon nga adda di jay. Wow. Ngem di mo matong palain. Tapay anya deje mikapat nga bilin. Lagi-lagi pa dal daw apa na ginalada. May papanti Sabado. Anya deje ngal daw. Sabado. Sabado. May kapitong daw. Ay kay no agngili naklata Domingo ngay. Akin nagkurang ka ako na. Nagkurangak. Anya iti kunanan ni Santiago, awan to iti serserbi, dahil pa nagtungpal ko iti siyam abilin, no saan ko nga tungpalan, uray may sa abilin. Anya nga ron ti balakad, iti Biblia kakabsat. Adda ti sangapulo nga abilin, babaen iti tulong ni Apo Diyos, tungpalin tay kuma, iti amin, dagitoy asangapulo nga abilin. At dati agay-ayam dito panunot ko, Pastor Eli, Pastor Ray. Pastor. Dito imbaga ni Apo Isus dito'y Juan 15:14. Kunan to'y, da kayo tigagayim ko, no aramiden nyo dagiti ibilin ko kada kayo. Tigayim nyo panon ko, no haang ko ngay aramiden, gayim nakpailaing ata ni Apo Isus ket. Kunan na, da kayo tigagayim ko, no aramiden nyo dagiti ibilin ko kada kayo. Kasla, di gayem, panakigayem tayo, adda pan nakainaig na, ije panangaramid tayo, kadagiti imbilin na. Isang kuna na, no ayatendak, ije 14-15, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Alain nyo gamin, dayjay wano, alain tayo, dayjay insuro na ijay Juan 15. Tainusar tayo manen, itinaglabas nga leksyon tayo. Wen. Kunana ni Apo Jesus, siyak iti puon iti ubas, da kayo iti santak. In bilang na nga dagiti nga santak gagayim na, tapasit iti bagina. Ngem, adda iti duwa nga klase nga sanga. Dayjay sanga nga saan nga agbunga, ken dayjay sanga nga agbunga. Dagiti gagayim na iti kunana Pastor Leo, isu dagiti sanga nga agbunga. Anya dagiti ugali, anya ti kababalin dagiti sanga nga agbunga. Dagiti sanga nga agbunga, agtalinaed, agtaeng, kadayjay nga poon. Dayjay saan nga agbunga, agsipot ta saan nga agbunga rod, pinutid da. Na isina. Sinipakda. Kadayjay nga poon. Ijay pa'y Roma 11, sinipakda. Yeah. Nga rod, nasisya at dayjay agtalinaed, ta saan laeng nga agtalinaed, saan laeng nga agbunga, no dikit di ayaban pa'y ni Apo Jesus nga
gayem. Yeah. May sa nga relasyon nga nadikit launay, no ayaban na ka ni Apo Diyos nga gayem. Anya dayjay kondisyon ti panakigayem, Pastor Leo, akas kunana. Kaya't ko man nabasain ko na, da kayo dagiti gagayim ko, no aramidin nyo, dagiti ibilin ko, kada kayo. Isungarod nga no, sipsiputan tayo, dahito inadal tayo anya. Bueno, dahito at adalin tayo kakabsat. Awanin ni Apo Isos, adadya langit eh. Ngam digito'y inbati na nga adalan na. Nagtultuloy da, nga nagbiag nga inpakita da, akas iti nakita da ken ni Kristo, tinungpal da dagiti bilbilin. Okay? Ni Pablo, tinungpal na dagiti bilbilin. Sangapulo nga bilin. Ni Pedro, iji ehemplo nga inted iti leksyon tayo, tinungpal na dagiti bilbilin, may panggap iti salunat. Muna kit. Itin baga na Apo kunana, ni kaano man, jak pa'y napadasan kunana, nga nagparti digiti narugit. Digiti maipari. Makarimon. Ni Santiago, ni Juan, akas di imbagang Pastor Ray, nga dagitoy gamin nga talo, laksid ken ni Pablo, dagiti kan kanayon nga kadua ni Apo Hesus. Isong adda di kan tatayo nga Peter, James, and John. Peter, James, and John. Dagitoy nga talo, isuda di kan kanayon nga itugtugot ni Apo Hesus. Idi na panidjabantay ti panagbalbaliw, dagitoy nga talo. Adada. Nadeket na digitoy, iso nga idin nga adada digitoyen, inpakita da, nga adda pay laeng dayjay kayat dang itultuloy nga ipadamag. Nga dayjay panakirelasyon kini Apo Hesus. Ket mangited iti bunga, babaen iti panag tulnog. Magdamag deta, Pastor. Ni daytoy may isa, daytoy basit nga nangisurat daytoy ta ni Judas, hangan ni Judas nga Iscariote, ni Jude. No diket di iti kunana ditoy iti Judas 1 versikulo 4, tadaduduma tattao asimrekda adi nadnadlaw dagijay asigod an nakaisuratan ang maipaay ditoy apan nakadusa nadangkes at tao apagbalinenda aderrep iti parabor iti Diyos ken paglikudanda akakaisuna ang manursuro ni Apo Hesus ni ti Apo tayo ken Kristo Hesus. Iti kayat na nga sawen ni Judas no paglikudam ni Kristo, paglikudam met dagiti sursuro na. No surutem ni Kristo, surutem met dagiti sursuro na. Yeah. No paglikudam ni Kristo, saan mo nga aramiden, dagiti inaramid na. No surutem ni Kristo, anyaman nga inaramid na, ket isumet iti aramidam. Iti kunkunan na ni Judas ditoy, amamuna ni Kristo, nga ni Kristo ket managtungpal iti bilin. Ket kunana adda digiti simrek kunana nga ibagbagada itatan nga ni Kristo ket saan nga isu ti Apo tayo, saan nga isu ti manursuro. Kayat na nga sawen idinaglikod da ibagada pa yan nga saanen ang masapol atong palin iti bilin. Tinubngar ni Judas dagitoy nga adalan. Isu ngagtultuloy gagayem ken kakabsat daytoy inadal tayo. No kitain tayo dayjay kaslala panagtaray na manipod iti ununana di punganay ingana ken ni Apo Hesus ingana itatta dagitoy adalan nga inadal tayo. Ket napimpintas to manen into no may nga lawas ta daytoy agdaman nga iglesia ti adalin tayo. Anyan to nga ta dayjay pakakitaan iti pudno nga iglesia akas iti insursuro dagiti adalan idi nga sinurot da ni Apo Hesus. Nagtungpal tilintag. Dayjay pa nagtungpal itilintag. Isu nga no nakita tayo daytoy adal tayo Pastor Leo ken Pastor Ray.
Dagitoy nga banwar iti pamati, the heroes of faith. Oo. Insuro da. Nagbalin nga ihemplo dagitoy kadagiti dadduma nga iti pamati ket masapol nga buyugan iti panagtungpal iti linteg. Gusto dita kunayo, Pastor. Nga iti pamati mapagkuyugan iti panagtulnog ti linteg ni Apo Dios. Takinarit ni San Juan ni Santiago ket dagiti tao nga umanayon ti pamati basta mamati ka yaten may salakang kan. Kuna ni Santiago ditoy Santiago 2:17 kastamet ti pamati no awan dagiti araramid na isu ti pamati natay ngem kuna to ti sabali sika adda pamatim ket siak adda aramid ko ipakitam kanyak ti pamatim nga awan dagiti araramid ko ket siak gapu kadagiti araramid ko ipakitak tuken ka ti pamatik. Isursuro ni Santiago ditoy gagayem ken kakabsat no may papan ti pannakaisalakan pudno ti pannakaisalakan ket di Efeso 2:8 nga gapu iti pamati babaen ti parabor gapu iti pamati pudno dayta kakabsat nga isu ti kuna ni Pablo ngem daytoy a pamati pudnon tulaeng nga nabagas inton mapakuyugan Iti panagtulnog ti pagayatan ni Apo Dios. Panagtungpal ti bilbilin ni Apo Dios. Tadayjay adda ti aramid na. So nga inton ti pamati barigan siyak mamati akken ni Apo Isus. Tadayjay panamatik ken kuana isumot ti panangrugi iti panakirelasyon ken kuana. Takasano nga patsik nga rod no jak matama mo. Kasano nagtulnogak nga rod no jak mo. Ngiminton mamati akken kuana adda dagiti inted na nga kasapulan nga ramidek tapno ti kasta masustenir ti pamati ken maipakitak ti pudno a pamatik ken kuana. Bueno, nagsiat dayjay nga kapanunutan. Iti daytoy leksyon tayo iparangarang nakadatayo kakabsat ko kunana ditoy anya. Apay-apay a masapol nga isuro digiti apostoles iti panagbabawi a maiturong iti Dios. Tadayjay saludsod tayo, tatay rugyanan tayo ti panang adal tayo dahito leksyon. Dayjay sursurong ibaga dagiti dadduma nga agisursurong awanan itilintag. Insungbat na dito nga babasahin ket ituloy ko. Agsipod ta adda ti managbasol ken mariribok ken Apo Dios. Isu ket nagsalungasing da itilinteg, masapol akitaan da iti basol da. Ket agbabawi da. Iti taray da ito'y nga insurat iti maysa nga masirib kunana. No awanin tilinteg, adda kumapay ayat ti basol. Awanin na. Awanin. At tilinteg, at basol, iso pa nagsalungasing tilinteg. Na awan tilinteg, niya ron masulungasing tayo, awan. So nga aging ganang adda ti pamakawan, panagbabawi, adalat ti linteg. Nga adal tayo tinaglablabas, nga ti pagilasinan nga adda, nga agtultuloy ti linteg, kung na di Matthew 5:17, aging ganga na langit kan ti daga, adalat ti linteg. Napaniknikan nga uray pa'y idinatay ni Apo Isus, tinulnog dati linteg. So, adalat ta. Ginadadal tayo, adalamot ta tinulnog da. Uray aging gana ta, no itanggaya ti maysa nga kabsat, maysa pastor, maysa ministro, iti pamakawan ni Apo Dios, nga dito nga pamakawan, ket idjaya na kadagitami nga tao, ket kasapulan dati panagbalbaliw, kasapulan dati panagbabawi, kahit nang arod nga sawon pastor, adalat at ilintag. Hanggang mabaling at pakawang kano antibaso na nagbasulam. Itilintag ni Apo Dios. Nakamamak Pastor Ray ken Pastor Leo, dayjay sursurong awanen tilintag. Nakamamak. Ada iti istorya nga nangyeg ko. Ada kano iti maysa nga manursuro iti Biblia.
kabil tayo nga ministro. Tarigagay na nga balbaliwan dahil baryo nga pagiganan na. Yan na. Ket napintas di panggap na. Nagtaray akas kapitan iti baryo. Taado iti membro na iti nga baryo ng abak. Inayaban na di gijay konsehalis na. Nagpanday da iti linteg. Nga iti tunggal malam iti Domingo. Maurnong dagiti aming nga bumaryo ijay tinensya. Ket daytoy mangited iti adal. Mga nagimbag. Ket may isa nga malam iti Domingo, iti nyadal na awanen ti lintag. Nilansan iti cross. Ay nagaawit digiti bumaryo. Adda iti limang agbabarkada nga agtutubong lalaki. Idi agawid da malabsan da dayjay kalapaw ni kapitan. Nga, Adu iti nga nang isuro. una. Na adu iti Dingwan na. dingwan na adu kalding na. Pinili da dayjay Kalumugan. inala da. Pinartin. Ngarod iti ababa nga panag sarita pinartida. Happy da kadag panag. Bigat apan nagpastor ni kapitan. Laglagay pa ministro dayjay. Wan. Idi bilangan na. Pastor Leo kurang dayjay kalding na. Kurang ito. Inayaban na dyan tanod, kit nagpa-investigar. Saan nga nagmalam, namuanda di jay 5. nangala, jay 5 nga tutubo. Inurnong manin ni Kapitan Tibo Mario, dati inaramid da nga lintag, Ordinansa da. nga ordinansa nga madusa, iti agtakaw. Idin nga, dayjay man, i-execute dan dayjay punishment. Dayjay pangulo digiti 5 nagsaludsod. Denggan yun dayjay saludsod na. Kuna na, kapitan anya nga nagbasulan me. Baglatan na yung baga nga pastor, Ana ta kapitan mo lang tikwa na. Kapitan anya iti nagbasulan me. Ta idi kalman malagip mo iti insurum kada kami awanen tilintag. Yung ilintag nagbasulan da. Gagahiyem ken kakabsat na kamamak. No sino man iti umay kadatayo nga mangisurong awanen tilinteg na kamama. Tani Apo Jesus insursuro na nga datilinteg. Mataginayon tilinteg akas ti ko ng pastor ray tatay. Nginusar tay tinaglabas. Ingga na nga day ti langit. Ingga na nga dati daga. Uray may isang nga tulnek. Uray may isang nga huta. Saan nga mapukaw itilinteg? So, ito iti isang pulo nga bili. Ito iti isang nga pulo nga bili. Agtultuloy deta. Okay. Insursuro ni Apo Jesus kadigiti adalan na. Ni Pablo, ni Pedro, ni Juan, ni Santiago, ni Judas. Ken dagiti daddumpay nga saan tayo nga mainaganan nga adalan ni Apo Jesus. Ket inaramid da, tinungpal da itibilin, akas iti panangtungpal ni Apo Jesus. Sinurot na dayjay sa ni Apo Jesus. Saan da nga kayat nga agbalin nga niya? Pakai, tibkulan. Nagbalindang ihemplo kada tayo itatangag dama gagayem ken kakabsat. Nga dagitoy ket mabalin tayo nga subyan. Dagitoy ket adalin tayo ti panagbiagda. Ket makita tayo nga dagitoy isuda iti ihemplo banwar iti panagtungpal iti lintag. Okay. Apay nga tinungpal da? Apay. Agsipod tayo ayatan da ni Apo Isus. Dayjay iti sekreto. Inayat da ni Apo Jesus. Ta nakita da, nariknada, napaneknekanda, dayjay panagayat ni Apo Jesus. Kadakwada. Kastalauna iti panagayat ni Apo Diyos kanyam kapsat ko. Ay ayatin na tayo amin. Ket gapu ka dayjay nga ayat, guyo-guyon na tayo. Tapno, isubli tayo met dayjay nga ayat, iti may samet nga ayat. Ket intun no masursuro tayo nga ayaten dayjay Diyos nga nagayat kada tayo. Gagayem ko ken kakabsat denggen tayo adayjay insaw na Apo Jesus. No ay ayaten da. Tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Palubusak itatang ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray. Itidan dayjay maudi nga kapanunutan da sakbay kaming agpakada gagayem ken kakabsat.
Laglagi pan tayo ay ayaten agagayem ken kakabsat. Kas imbaga ni Pablo, saan tayo apukawon tilinteg, gat po iti pamati no di ket agtalin na edday toy. Tinulnog da tilinteg, tinulnog ni Pedro itilinteg, kinagpaiswanan na paset itilinteg, anabatan nga inadal tayo, dahi Sabado, tultulnugan tayo to ure at datay tun ije langit, pastor. Wen. Iso nga saan amapukaw tilinteg? Iso nga nuko na tayo, anapukaw tilinteg, pinukaw tayo matan ati parabor, tati panagsalungasing itilinteg, iso ti basol, ket no datayo iti basol kasapulan tayo di parabor, ket awanan tilinteg, awanan matan ti basol, di awan ti parabor. Iso nga hanga mapukaw tilinteg, ay etan agagayam ken kakabsat. Pudno unay, gagayem, ken kakabsat. Nga naadal tayo iti naglabas ken gaway tata, naman tayo nga tilinteg, ket agnanayon, agtultuloy, manipod idi, ginggana, nagnanayon. Ket uray pa ni Jesus, idi may dito rabaw ti daga. Saan na nga insardeng, wano saan na nga inlipas, wano saan na pinunas. No di ket di intultuloy nga dagiti disipulos, kas naadal tayo, tinulnog da tilinteg ni Apo Dios ti sangapulo nga bilin. Tapay, adda anda ti relasyon ken ni Kristo Jesus. Ket dayto nga relasyon ken ni Kristo Jesus, mapaniknekan agtultuloy dayto nga relasyon. Babay ni ti panagtulnog, ti bagayatan na apa eksipud ta ay ayatan da ni Kristo Jesus. Gagayem ken kakabsat, iti kasamitan nga panangayab ni Apo Dios, iti maysa nga tao ket gayem. Kayat ni Apo Dios nga agbalin tayo nga gayem na. Ngem daw-dawaten na, tungpalin tayo digiti bilbilin na, tapno isu iti gayem tayo. Pagkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, santong aggibos iti panagyaman mi ken ka. Tanangited ka iti maysa nga ulidan. Idi nga inted mo iti anak mo Diyos. Tinungpal na digiti bilbilin mo. Ket tarigagay na nga dagiti agayat sumurot ken kuana tungpalen damit dagiti bilbilin na. Simurot ni Pedro, simurot ni Juan, simurot ni Santiago, ni Judas, uray pay ni Pablo, ken digiti adu nga simurot ken ni Apo Jesus. Nakita daw Diyos dahil kinamanagayat mo, babaen iti anak mo. Isu nga mabalindang ingkedeng, nga agnanayon dahil nga linteg mo ket masapol nga suruten. Itatanga oras ay ayaban na kami dahil ang ayat mo, Diyos. Ikarkararagan mi, dagiti gagayem mi, dagiti kakabsat mi. Nga si Anos, nga kangkanayon, nga sumursurot dahil ito nga pag-iinadal. Ayabam isuda, babaen tayat mo, Ama. Iraman mo met, ayabam met isuda nga gagayem ni Apo Mesos. Saklawem kadayta nga kinamanagayat mo, Diyos. Santo surum isuda nga agaramid kadagiti pagayata. O Diyos nga man nakabalin amin, tulungan na kami. When kayat mi nga intunumay na Apo Jesus iti may kadwa, may raman kami nga agawid ita pagariam, agsipod tada kami kit inawat mi iti parabor mo. Inawat mi iti panakapakawan mi. Babaen iti dara iti anak mo. Agyaman ka may ama tat sinong batam di kito nga kararag mi. Itinaga na po, Jesus. Amen. Maminsan pa'y kakabsat ket ited mi iti panagyaman nang nangrunag yaman tayo na po Diyos iti panangidalan iti Santong Espiritu iti panangidadal tayo iti sauna. Yaman tayo kini Pastor Ray, kini Pastor Leo. Kitagtultuloy kakabsat nga awisen da kayo into no may nga lawas. At datayon iti may kasanga pulo ket dua. Dua lang ngayon kakabsat. Lesson 12 ken lesson 13. Aglipas to manen daytoy may isang trimestre, 3 nga bulan. Ket agyaman kami, tadda kayo nga mangsuporta, sumursurot kada ito nga panaginadal. Ni Apo Diyos di makada kada kayo, imbag ngal daw tayo mamin kakabsat.